Nah, ini dia. Lu kemana aja? Dari tadi dicariin. Ya sabar dulu, gue lagi janjian ini sama yang buat ngisi rumah Abdul ntar acaranya. Lama YouTuber. Lama kagak itu. Lu, gue lagi janjian ini ntar di Buru gang. mulai acaranya. Ya sabar, pokoknya gue lagi janjian sama dia. Ya udah, lu tungguin dah. Lu mau kemana ini? Ganti baju dulu lah, biar kece dikit. Biar rapi dikit, party soalnya nih. Sip. Abdul ulang tahun party. Iya, lu tenang aja udah. Ya. Iya. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam, Bang Juben. Nyampe juga, alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah nyampe. Kita langsung ke sana nih, Bang. Acara. Ke lokasi? Iya. Ntar dulu. Kenapa emang? Biar gue cek dulu. Oh. Di sono tuh udah pada siap apa belum sound sistemnya? Masa iya ntar artis nunggu-nunggu ya kan? Emang lagi ngantri klinik. Ah, bisa aja Bang Paki. Iya, bukan apa-apa kan Bang Juber, selebgram, YouTuber, artis gitu kan. Kita ibarat kata hormatin gitu. Kita ya maksudnya saya tahu lah Bang Juber tuh viewernya banyak, sama yang begini juga banyak. Kayak tawa-tawa dong, belum diposting udah banyak yang dislike. Ah, lu jadi ngomongin tawa lah, suwe banget lu. Udah, lu tunggu aja di balai, diem-diem sono pinggir pot ya, lu diem dulu situ ya. Gue cek lokasi dulu. Iya, siap. Kalau udah ready, gue jemput lu di balai. Oke. Oke, tunggu ya di balai ya. Oke. Thank you Bang Juber. Keren. Di sini. Ini Bang Juber Chandra bukan ini? Bukan, Bang. Lah, YouTuber yang suka ngeprank-ngeprank. Bukan, Hah? itu mah nggak Chandra. Jadi lu, Bang, yang ngisi pesta pora di tempat Abduh yang ulang tahun 2 hari 2 malam. Waduh. Bisa spiral tuh di YouTube ntar acaranya. Viral itu mah, Bang. Ya, Assalamualaikum. Hah? Malika muntah-muntah. Ya udah. Gue pulang sekarang dah. Ya, yuk. Assalamualaikum. Kenapa, Bang? Ini Malika muntah-muntah. Malika siapa, pacar Abang? Bukan, Malika beruk peliharaan gue, udah gue rawat dari kecil. Udah kayak anak sendiri. Aduh, gimana ya? Gue nggak enak nih sama Bang Pagi kalau HP gue tinggalin. Udah nggak apa-apa, keluarga lebih utama. Biar keluarga beruk juga. Apalagi lu udah anggap kayak anak sendiri. Terus yang gantiin gue siapa? Udah gampang. Gini-gini kan gue pemain gitar. Gitar apaan, Bang? Gitar Hero PS2. Yaudah, Bang, gue buru-buru nih. Gue balik dulu deh ya. Ini Bang, gitarnya, Bang. Ya, oke deh. Wih, terus cakep juga nih. Waduh, cakep juga nih gitar. Dulu sih gua beli gitar di toko olahraga bareng raket, samanya kerambol. YouTuber biarnya beruk. Dulu tuh beruk waktu lahir di azanin apa kagak itu? Sigon, gue sagon. Gus. Anderson. Dengerin gue dulu. Lu ngeliat Juber kagak? Tadi gue suruh tunggu balik. Juber. Pulang. Pulang? Emang apa? Beruknya sakit. Beruknya sakit? Iya. Aduh. Ntar siapa yang ngisi ono ngomong di rumah Abduh? Gua aja. Hah, lu muka lu aja kagak enak-enaknya di kamera. Pantesan viewer gue turun gara-gara muka lu jelek kali. Tapi dipakai juga lu. Pada nggak ada lagi. Aduh, pusing gue nih, gimana caranya ntar nih? Siapa yang ngisi nih? Gua ya elah lu. Lu bisa? Bisa. Coba ya. Coba. Nungguin ya. Lu bisa apa kagak? Bisa. Ya, coba. Di sini kembali kau hadirkan ingatan yang seharusnya. Ngapa? Enak juga ya. Enak. Tau gitu gue nggak usah ngundang Juber. Lah emang apa? Mendingan lu aja gue pakai buat acara. Iya. Ngomong-ngomong besok kemana? Ada acara gak? Nggak ada. Besok? Nggak ada. Bener? Iya bener. Yaudah lu nyanyi besok aja. Gak enak suara lu. Anak setan.